mawethu musani ukundingxamela ngexesha elifanelekileyo ndiza kuyidlulisa into kaDr. Nokuzwela Mndende. Kodwa kwangoku ndichukunyiswa yiBhayibhile lo mlomo ungenamanga abaninzi abawucekisayo ngenxa yenyaniso ezikulo mlomo. Ithi ngexesha lokubulawa kukaNabhodi kwaqokelelwa abantu ababene-PhD ezifana nezikaDr. Nokuzwela Mndende amaqili wokwazi ukuxoka. Alibumbi iyelenkqe lamfanele uNabhodi wabulawa. Uthi ngosele bulewe lithi izwe linamandla ubulale na waphinde wathabathana. Ithapha igazi likaNabhodi liqhathelwe khona sisitsha nelakho liyakuxhathelwa khona. Noba ungayizonda iBhayibhile kodwa sozixoke kuba kukho abantu abahlala ezindaweni kanti ayizondawo zabo. Umbona umntu esitya emgqomeni ephambana kanti waphanjaniswa ngabantu ababefuna ilifa lakhe. Lo mntana umbonela lezindongeni nje indlu ekwakufanele bayeyakhe ihlalwa ngumakazi, ihlalwa ngutatomncinci, iyaphelela kumalume, yena wenziwa waphambana khona ukuze angakwazi ukulibona ilifa lakhe lityiwe ngabanye abantu. Ifana nje nabo baphambanayo, amakhaya wabo afumana igranti ngabo. Xa bethandaza bathandazela into yokokuba mabaphile kuba kaloku xa benophila zingaphela igranti. Ngexesha yena aphambanayo atya emigqomeni kokwabo batya imali. Abanexesha lakhe, abanexesha loba makaphile kuba bona baphila ngaye, baphila ngembambano yakhe. Ntombi ndini yakugatyane wamphephetha wayawutshona phi udala uxolo kahoho. Imbonge yayisaziwa, imbonge yayihamba noDade Mandela. Kodwa khona into etshoyo namhlanje lo mfana uyinkukuma wamsusana kwa-SABC wabuya wawuthathana umsebenzi wakhe. Lithi izwe namandla apho wamphephethela khona udala uxolo wayakutyiwa zimpethu, watyiwa ngamanundu endlala. Nawe uThixo uyawuza kuphephethele khona uyotyiwa zimpethu namanundu endlala. Uva ukulala ungatyanga, uva ukukhulisa abantwana kabuhlungu. Isiqalekiso wasibeka phezu kwentloko kawowo, uThixo uzasithatha sibeke phezu kwentloko yakho. Mazenethole kamafu kuba kudala ndamhala kuzithethe nenkosi yam lena. Namhlanje ke ndizawukhe ezi zinto zazibetha kuyo ezinye izibethisa ebantwini kade ndingakwazi kakhulu. Nkosi yam ndiyavuya namhlanje kuba thina sinayo urhulumente namhlanje kuba bona kukho karhulumente apha. Sizathu phofu nengxaki ozifumanayo phaa kurhulumente, kodwa ke thina kaloku sizize sibe sifonele uba kuyathetha.